Jungle. Tuzingah damten Vaurawng pehtlang in kan hmuak lala ih nan zate parah lungawi thu ka sim. Awle, hmaisa ah thutawi rel ka duhmi a um. Hi Nui U Tawhlaing a rak thawk ih 2023, 2024 sungah kan Chin rampi hi ralhrang kan donak ah kan feh cak zet, kan feh cak zet. Cun Chin ram sungah ṭha ten kan ruat le Chin ram sungah hi Kawl ralhrang an umnak hi kan ruat sal le ekah 20 hman an um nawn lo. Tuah Thantlang ah, Halkha ah, Tedim ah, Khaikam ah, cu lawngah ralhrang an um thei. Khami tikah Kawlram pumpi sungah Chinland, Chinram hi zalennak ram hmaisa bik a si ding, 2025 cu Chinram ah ralhrang an cem ṭheh thlang ding tiin ruahnak ka rak nei. Ruahnak ka rak nei ih Kawlram pumpi sungah a zalen hmaisa bik ram kan si ding, pian le thu ṭhawng ih rang tak ih tuah thei ding. Zo cio tla mipi tla siseh, a ṭuantu pawl tla siseh, tuan tein mi hnakin inn kan tlung hmaisa thei ding ti kha ka rak ruat dan si. Nain Chin ram ah kanmah peng le tlang, kanmah ram cio ah Kawl ralhrang kan dawi suak ṭheh tikah kan feh dan a dang. CJC, CJDC san ihsin a ra vivo ih Chinland Council, Chin Brotherhood tiin policy a bang awk nawn lo, Kawl ralhrang do lamah kan lungrual thei nawn lo. Tuni tu caan ah lungrual tein kan bungyantu, kan ral a simi Kawl ralhrang lungrual zetin do sehla, a rei hlanah Chin ram hi a zalen ding. Nain tu vek hi kan feh vivo sile cu a zalen ciami Chin ram hman kha Kawl ralhrang nih in cuh sal ding, in long sal ding. Khakha mipi nih fiangte kan thei a ṭul. Mipi nih fiangte kan thei a ṭul. A rak thawk, hi Nui U Tawhlaing hi a rak thawk lai ah kan tum hmun khat cio si. Ralhrang kan neh ding tiin kan tum hmun khat cio si. Tu cu a rei, a rei, a rei vivo ih ralhrang a um lo vivo ih Chin kan sinak a rak lang thlang. Ziangtik hman ih lungrual dah lomi kan sinak a rak lang. Mah le uknak cio in kan feh. Tu ah Shan, tu Palawng ram, Karen ram, Kachin ram ti vekin ralkap a thawng a thawng in thusit in sin sehla, tu ih mah le peng le tlang le mah le CDF, mah le myone cio ih ralhrang a do reromi pawl, kan do ti awk ve reromi pawl nih hi a kham thei duh ding kan um lo. Khami kham theinak dingah cu a hmaisa bik ah hi revolution a rak thawk ih kan thinlung vek kha kan put sal a ṭul. Lungrual zetin ralhrang nehnak dingah lungrual zet ih ralhrang kha hrikhat kai ih kan do sal a ṭul. A tanglaimi Kawl ralhrang malte ummi hi neh dingin kan do sal a ṭul. Kannih ram ah do siang lo, nannih ram ah do kan siang lo, nannih ram ah kan do duh lo, kannih ram ah kan do siang lo ti vek pawl kha kan tantak ih Ralhrang kha a hmaisa bik ah kan neh hmaisa a ṭul ti kha mipi hnenah ka ca duh. Cun Kawl ralhrang nih sitcawng in a a thawng a thawng si loin in a 500 hrawng in ti tak thlak in in ra nor sehla tu dinhmun ah CNF kaihhruai, CNF, CNA kaihhruainak loin zo CDF phuai hman nih hi ralhrang hi kan kham thei lo, kanmah tein kan kham thei lo ti kha a fiang tuk. Thusit in sinsal ngaingai le kan kham thei lo ti kha a fiang tuk. Tu i zalennak kan hmuhnak luatmiau nen mi tete ah kan taya tuk, Lai ṭong in ka rel le a dik ve. A phuan sumi a fu lo pang ning kan taya tuk. Sinak ah kan taya tuk. Sum le pai ah kan taya tuk. Sum le pai ah nuam kan ti tuk thlang. Kanmah ramte kan uknak cio ah nuam kan ti tuk thlang. Cun thuneihnak timi hi revolution nih a kengtelmi meithal keng i thuneihnak timi hi nuam kan ti tuk thlang. Khami ruangah hi ṭawhlan hi hitin a feh vivo le siatnak tampi a thleng sal thei. A lan lai i Pakapa, KNU, KNDO, Yebo Phyu, Yebo Ni pawl nih an rak do i Rangoon cozah, U Nu san lai ah U Nu Rangoon cozah ti rori i an rak timi ah kha ziang ruangah Kawl ralkap nih, Kawl ralhrang nih in neh sal, in uk sal, tu ni tiang i in uk salnak ti le an do thok ah cun lungrual zetin an do thok i an neh vivo tikah U Tui Chet Pandai a bang aw lo cio ruangah lungrual tein kan do thei lo. Lungrual tein kan do thei lo ruangah tu ni tiang kum 70 leng kum 80 zikte Kawl ralhrang nih in uknak si. Khavek kha a thleng sal lonak dingah kan lungrual tein hrikhat kai in kan bungyantu a simi Kawl ralhrang kha neh dingin kan zuam cio pei uh. Mipi tla kan fim a ṭul thlang. Ralhrang a do ngaingai mi, federal democracy a ngah a duh ngaingai mi, Chinland zalennak i a ṭuan ngaingai mi, Kawlram zalennak i a ṭuan ngaingai mi kha theithiam i kan neih sun sumpai tete kha hmun khat ah kan bawm thei kha a poimawh bik ti kha. Tu ka relmi hi keimah pumpak hmuh dan si. K3C ti lo hi cu, K3C le NUG ti lo hi cu anmah pumpak hrang cio i dothlennak tuah ah kei nih cu ka hmu. Yakhain tla siseh, tu i Chanmyau lam i Kokang TNLA pawl tla siseh, anmah le pine ngahnak ding, Confederate an ngahnak ding lawngah an ṭuan in ka hmu. A hrekkhat cu NCA lancawng i fehpi rero lai an um ko. NCA lancawng i fehpi rero an um lai. Kawl ralhrang thawn i remnak dainak tuah i khati ram niang lo tum an um. Tam sawn tu cu Kawl ralhrang lamah tla an ṭang sawn. K3C lawng hi Kawlram hrangah zalennak ngaingai i fehpitu Tayinda le Nekai um sun an si. KNU, KNPP, Karenni, KIA, CNA, K3C. A dang hi cu Confederate hrang i fehmi an si. AA tla a feh vivo i nan AA nih hi Kawlram pumpi zalennak ding hi cutlukin a thinlung ah a um loin ka hmu. Anmah Arkha, Rakhita Lansin anmah Confederate hrang i fehmi an si ti kha ka hmu dan si. Tu letsi dinhmun ah 100 ah 16 hi Kawl ralhrang nih ṭha te a uk theimi 100 ah 16 Kawlram pumpi sungah 16 ya khainung lawng hi ṭhate a uk theimi ah kei nih cu ka hmu. Nain mi tu a tuan i ka rel vekin tu i kan um dan vek i kan um vivo si le cu Kawl nih a lak vivo sal ko ding. KIA cu amah ṭuan ding a ṭuan vivo ko, ral a do rero ko, ral a do rero ko. Bamaw, tu tiang an lak thei hrih deuh lo, nain hmun dang ah tla ral a do ringring ko. KPDF an ti, anmah tang i PDF pawl thawn ral an do vivo ko. TNLA zawk ve thung hi cu, TNLA ve hi cu anmah ṭaang khati ram tampi, khua tampi an lak hnu i an cangvai dan ruangah tu ah hi bawmtu nei loin Kawl ralkap thu sit kha anmah lawngin harsa zetin an kham. Cunah tla khua an rak ruat sau lo. Khua an rak ruat sau lo. An dopi pawl kha an duh lo tuan tuk. PDF pawl, man PDF pawl, anmah dopitu, an ram kilpitu pawl kha an dawi suak feh, an siang lo, KIA an duh lo, MNDA, Kukan an duh lo tikah tu ah anmah in harsa zetin an kham. Hihi an thil tisualmi cu tisualmi ah ret sehla, midang nih theitawk suah i bawm sal a ṭul, anmah nih tla bawmnak an dil sal. Himi bawm sal lo le cu hi Nui U ṭawhlan i lawng si loin NUG tiangin a ṭhihkhaih thei ding. Theitawk suah i bawm sal cu a ṭul. Lashu Tuluk ruangah an pek kir sal a ṭul. Lashu ah Kawl ralhrang tampi an ra lut i Lashu ihsin Nawngchu. Cumi ṭheh a ra sal dingmi cu Mukuk. Cunah tla Kawl ralhrang nih a tinzawn dingmi cu Muse Nesat Kungtuai i zin kha ong tir sal i khami kha ong sal dingin theitawp a suah ding. Mukuk lak sal a tum ding. Ziangruangah tile Kawl ralhrang hrangah tla poisa a ṭul thotho. Poisa hawlnak, poisa a hmuhnak dingmi Mukuk la le Muse lamzin, Nesat Kungtuai lamzin pawl kha control thei a zuam ding. Tuni tu tikcu ah Kali Kabaw ah sun zan kahpawnak nasa tukin a um. Cu kahpawnak ah tla a tel ngaingaitu cu SR5, SR6, CNA le Chin Rifle, MCR ti pawl lawng an tel. Midang nih dai tein an zoh men. Nikhat nikhat ah hliam mapu an rak phurmi hi a caan le motor pahnih, caan le motor pakhat kan hnenah, kan hnen ihsin, kan hnen i zoh thei lomi, kan hnen i kan siavuan pawl nih an ti thei lomi Mizoram ah an refer sal. An bawmtu an um lo. Anmah kha local PDF pawl nih tla an bawm lo. Tu ah Kantaya nasa tukin an nor. Cun Khinzin, cun Panta an nor aw nasa, nitin an kap aw. Vanzam thawn mani hman kha uai ṭual in bom nasa tukin a thlak. Khami ah ṭawlhnai hi a ṭuan vemi kan ti vemi pawl Kali Kabaw ah an tam tuk. Midang nih cu daiten an zoh men. Daiten an zoh i SR6, SR5 le midang nih an control cianak ah tax khon he Skynet ti vek, Starlink ti vek i tax khon, mipi fevak poisa khon ti bak lo an bawm cuang lo. Zohman nih an bawm lo. Harsa zetin an do rero ko. Tam tuk an um. A siar i siar cawk lo khawpin local PDF, paka pha, pha, pha tampi an um. Local PDF tete tampi an um. Media a kai lo ruangah an kap aw lo si lo. Sun zan an kap aw ringring. Tam tuk an um si. Revolution phuai pawl. Mah umnak le cio ah daiten um i poisa hawl lawng kha an hnaṭuan si. Kali Kabaw lam si lo, Kawlram sung PDF tampi a man ten rel le an harsa lo. Chui in yan pung ngui an ngah, yinan in yan pung ngui an ngah, ciomi tu in yan pung ngui an ngah, hman cawk lo an ngah. King in yan pung ngui hman cawk lo an ngah. An ngahmi yan pung ngui pawl in thil dangdang an ṭuan ṭheh thlang, ritsi an ṭuan ṭheh thlang. Hi pawl hi ṭha ten NUG, MOD ni tla ṭha te a sisit ve a ṭul thlang. An lian tuk, mah liannak ding lawng an hawl ṭheh thlang. Hi ti a feh vivo le cu ṭawlai i dung a sip vivo ah kei cu ka hmu. Kan Chinram sung ummi tla, mah le umnak pengtlang a him le cu kan duh tawk men, kha vek ding a si lo. Kha vek ding a si lo. Theitawp in kan bungyan tu kan neh hmaisa lo le anmah nih neh sal ding. Nesat kung tuai lan cawng par i ummi pawl tam sawn tla sum le pai lawnglawng. Hualngo ram nih donation kan khonmi hi an rel rero i kan hnen rak thleng hlan ah group pakhat ah zo group, zo group ka ti lo ding. Secret, secret kuak ti le bang cu. Motor phur khat ah ting 60, ting 50, khami poisa in kha nuam an ti tuk thlang. Kannih donation kan khonmi hi media le thil ah an rel tam zet nain midang nih hi na Kali Kabaw lam ihsin PDF nih an rak khon, CDF pawl nih an rak khon. Hnu si tikah Mizoram kan unau le hrangah le kan mipi hrangah thilri man fak tuk ding ti ruangah 0.5 lawng donation khonmi kan si. Nang vekin poisa hawl duh sehla, tu vekin mipi hnenah zaangfah dil rero kan ṭul lo ve si, kannih tla nesat kuang in tuah i umnak si. Tuni tiangah kha vek kan tuah lo. Kan ṭawlai u ci chet hi a hlo vivo thlang. Kan in ra le ne kaya tla K3C lawng hi theihtawpi NUG thawn hnaṭuan tlang an si. Nihin ni Kawl ralhrang pawl an dirhmun hi teh, an ralkap hi zei fang dah an si, a karh lei maw an si maw, a ṭumchuk lei dah an si? Kha kha sut ding rori si. Mipi ralkap nih mino pawl, pacangno pawl hi dothlennak hrangah ralkap lut dingin theihtawp in kan ti. Hrekkhat ah cu aana in kan ti. Khavek kan tuah le media kan phun, kan ang, kan hro. Kawl ralhrang hi an karh sinsin. Sinhmuh mathan mani ah upri. An duhduh an kai. An kai, an karh sinsin. Pitu wan than patasa an ti, sinhmuh mathan mani ah upri an kaimi pawl. An karh sinsin. Nan quality cu an nei lo. An karh sinsin. Kannih mipi ralkap kan mal sinsin. I khami kha zo paoh hnenah ramsung i ummi mino pawl tong thei dinhmun ah kan ding thlang. A leng suak vak kaimi lawng si lo. Zan ah kanmah inn cio ah nawata na a pha san lai vekin sangka rak yang lo i rak ong in inn kai caan a thleng ding. Duh lo cingin Kawl ralhrang hrang i ralkap ṭuan hnakin cu yang ruangah tuni tiang mipi ralkap ah kan lut lo. Mipi ralkap ah yang ruangah kanmah zalennak hrangah kan do lo ti kha tu khuasung i a leng reromi, a um reromi kha kha ralhrang nih a ukbennak khua cu kan ton dingmi si. Hinak hi harsa in kan tong vivo lai ding. Innsungsang i, innsungsang pa tiangin an kai caan a rak thleng ding. Khami tiang kan hngak ding maw? Dothlennak neh dingin kan ṭuan ding, kan lut ding ti kha kan mipi nih kan sungphiat caan a thleng thlang, an karh sinsin. A hmaisa bik Sinmut Mathan Mania ah ralkap 50,000 leng ralkap thar an nei. Tuah a pasin ziangzah thleng thlang ka hminsin nawn lo. Ziangzah an nei bet ding. A tingin an nei bet thlang ding. Khami do neh dingin cu ralkap nih inn kaimi kan hngak ih mipi kan do ding maw? Ralkap nih kanmah inn cio ah in ra hnuksuak caan, in ra kai caan hngakin ralhrang hrangah mipi ralkap kan do ding maw? Kanmah zalennak hrangah maw kan do ding? Kha kha mino pawl kan ruat caan si thlang. Kannih Chinmi cu ralhrang nih in kai ding kan ṭih, kan tlan, ral kan zam, mipi ralkap ah kan ṭuan lo, Malaysia ah Tatia Naingan ram thumnak feh kha lawng kha kan thinlung ah a um. Kanmah zalennak hrangah kan do ve ding ti thinlung mipi nih zohman nih kan mipi, kan mino pawl nih kan thinlung ah kan nei ve lo. Hi ruangah tuni tiang ih Kawl ralhrang tang ih um kan si ti kha mipi nih kan fiang a ṭul thlang. CDF Mara hi bawm an ṭul tuk. Ralkap zawng in tla seh, bawm an ṭul tuk. Aw. Nisunnak hi fiang tein ka sim thiam lo thei men. Curuangah a tawinak in ka sim le CNF, CNA le Chinland Council nih a tumtahmi cu Chin kupain piahṭhan khuan kan ngahnak ding hrangah Chin ram zalennak, Chin ram zalennak lawngin kha Chin kupain piahṭhan khuan kha a ngah thei lo. Kawlram pumpi zalen a ṭul. Kawlram pumpi a zalen ih Chin ram a zalen lawngah Chin kupain piahṭhan khuan kha a fek ding, a um ding. Chin kupain piahṭhan khuan kan nei le kanmah kukan cama kupan ṭi khuan khami kha kukan cama kupan ṭi khuan kha a um ding. Khami hrangah kha Chin mipi pumpi aiawh ah si, Chinland Council, Chinland Government, CNF, CNA nih a fehpi. Cumi ah CDF phu tam tak tla tu regional base ditandara a chipiu ih a dingmi pawl hmuahhmuah nih cu kha kha kan tumtahmi si. Chin kupain piahṭhan khuan kan nei le lawng ditandara a chipiumi ditandara a suya kha a rak suak ding. Kha cia kha federal democracy si. Federal democracy cu kha kha si. Kha kha ditandara cio nih ditandara suya, ditandara a suya, pine a suya, bahu a suya ti feh ding ih tumtahmi kan si. Chin Brotherhood lam nih cu Ne Win cozah nih a rak pekmi Kumyuh ne a chipiu ih feh an tum. Kumyuh ne lawng ih feh an tum. Hinah hlanlai kan pipu san ihsin a peng le tlang ih kanmah kan rak uk awk cio vemi peng le tlang a rak um cia. Ṭhenṭhek, kan myone ṭhenṭhek ṭheh tum, myone ṭhendarh ṭheh in tum ti zawng in an fehpi. Annih nih cu hnaṭhawngsiat phuaisi pung hi an lekkhan. Kha kan domi hnaṭhawngsiat phuaisi pung kha an hlon ve lo ruangah a si. Democracy, federal democracy kan duh ngaingai maw, duh ngaingai lo maw ti kha sut awk a ṭul. A hlan vekin hnaṭhawngsiat phuaisi pung vek ih Kumyune lawng ih kan feh thotho tum si le cu tu ih Chinland Council ih a telmi CNA plus group 18 maw? Himi group 18 ah hi a tam sawn hi ditandara a chipiu pawl kan si. Anmah CB lila ih a telmi MDF Mara tla kha CB ah a tel nain ziang bik si a tumtah ti tu ih CB nih a fehpi si dan vek si le cu a tumtahmi kha a hlo. Ziang bik si a tumtah ti kha sut ding a si thlang. Ih ditandara suya tete tu CDF tampi kha khami kha kan tumtahmi si. A poimi cu Ditandra cozah tete CDF tam sawn kha Ditandra i dingmi tete kha kanmah regional tete Kawl ralhrang um nawn lo a zalen tikah ral do in an suak duh nawn lo, himi hi a poinak si. Kawl ralhrang rak cang ngaingai in ra ngaingai sehla tu i kan tawpsannak kanmah Ditandra asuya vek i kan dinpinak kha a him ding maw? A him thei pei maw? Kanmah ten kan kilo thei ngaingai pei maw? Kawl ralhrang a rak thok ngaingai sehla. Tu vekin a tin a ram ah sihmu mathian mani ah upri vekin an ti vivo i ralkap an nei vivo le cu voikhat thok in cun rak thok sal thei thotho si. Cu lawng si lo, Kawlram ah lirhnging in nasa takin siatnak a thleng i khami i bawmnak tampi kha Kawl ralhrang hrangah caknak ah a tel. An bawmnak ramdang dang nih bawmnak kha 50% mipi kut ah a lut lo pi. Amah Kawl ralhrang nen ah a lut. Khami nih kha Min Aung Hlaing kha thawthawk theinak ding le thazaang voikhat a pek sal ti kha kan hngilh lo a ṭul. Tuluk le Russia lawng si loin kha ngahlin dan i poisa le thil tampi bawmnak kha Min Aung Hlaing a nun sauternak pakhat ah a cang ti kha kan theih a ṭul. Kan tumtahmi kan hngilh a tuan i kan tumtahmi le kanmah ram le pengtlang cio a zalen tik i kan tumtah sal kan thinlung kan thleng awkmi pawl hi a dik lo. A myone chipiu tla siseh, Ditandra a chipiu tla siseh, hi Nui U Ṭawhlai i a rak ṭhalpau dothlennak a rak thok i kan thinlung vek tein kha thiang te i kan feh vivo a ṭul. Bungyan tu kan neh hmaisak a ṭul. Ka pasal hi thil ṭha bik si lo. Thil ṭha bik a si lo. Nain remawk an duh lo le cu khakha kan pinsin dingmi le kan pinsin awk reromi cu si ko. Zianghman phe ding um lo. Ziah tile a vo a thleng sal si le a cem nawn lo ding. Khakha cu fiang ten ka sim ding. Tuni ah remdainak dingin anmah thawn pattenmi, anmah lamkhua le anmah le milai pawl parah Pathian hmingin kan ngaidam awk kan ti reromi hi CDF Hualngoram HPO nih ngaidam theimi thil si. Pathian hmingin kan ngaidam nain amah mipi le mipi ah kham thei lomi thil tete a suak rero ko. Khami cing i khavek an rat ti sal si le cu a cem nawn lo ding. Khakha an hruaitu le pawl nih tla an thei a ṭul. A bik takin ramdang i USA lam ummi, ramdang i ummi an pastor pipi Pathian hming au i pulpit i Pathian thusim reromi pawl nih ziang ruangah si thisen suah lawnglawng hi an aupi rero. Tuah tla a hman. An hruaitu hrekkhat nih cu kan kap sal ding, kan lut sal ding ti si ko. Falam CNA kan kap ding, Hualngoram kan kap sal ding ti si ko. Khavek an ti paoh le kan pinsin awk vek thlang. A tuan vekin in kap mah le mah cu thisen kan suah awk cuang lo ding ti zumnak um nawn lo. Ziah tile cu khavek an rel le cu khavek rori in kan pinsin awk thlang ve si kannih tla. Ziah tile nunnak pathum kan liam zo i khami cingin mipi hnenah unau kan si, remdainak um a ṭul. Kan par i thil sual timi pawl tla kha a tikcu a caan lai ah bumnak ruangah thil thlengmi si. Curuangah Pathian hmingin kan ngaidam awk kan ti. Tuah Mizoram Phunchawng ah, Champhai ah, Saikumphai ta cu ka rel ruangah Saikumphai sin an ṭhawn lala zo i Vaphai an ret i Vaphai sin an tantak dei ruangah kha Vaphai VC nih mizan in ra biak i khami Kawl pawl 26 kha nan lek khan thei maw in ti. Kannih nih ṭawan kan lak thei lo, anmah CNDF kha va biak aw te. CNDF nih Peter Thang amah kurai nih Saikumphai na hruai i Vaphai ah a tantak i ka rak buaipi le ding ti phone kan sel le tla lak duh nawn lo a ti. Kha Kawl 26 kha Aw ralhrang yang lomi kha, ṭawan an lak thei lomi kha kannih nih kan rak cawm rero ding kha a dik ve um lo, ka duh lo ka rak ti, ka rak el. An au rero ko si, Hualngo ram kan kap sal ding, Falam kan kap sal ding ti cu kha vekin kha kan pinsin aw ve rero, kan pinsin aw rero ruangah phun hnih phun thum in kan pinsin awmi ruangah sumpai kan harsa i tuni ah nan hnenah sumpai mipi hnenah sumpai ṭanpinak ding hawl in vau ruangah kan tonak si. Cun an hriampi kan lamah hoi ding, kan hoi lo i a puak lo hram kan beisei ti puak thei sehla cu lungawi um zet ding nain, an hriampi tawi in zoh in van a lang thei si. Thil tampi hi a dik ve um lo in le thil si lomi kan rel lo pi. Thil a simi a sining kan thei ruang i kan relmi si. Kan relmi si ko. Cun tuni ah Mizoram lam lawng si lo, Kawlram sungah hinah Angteng lamah, Kanan Khampat lamah, an pinsin aw rero lala thotho, an mi an suh ve nain. Himi ah hi mak ka ti zet, mah Chinmi le Chinmi thisen suahnak dingah, an thuneihnak dingah, Hualngo ram an ra lut ah kha, anmah CNDF lawng sisehla cu, kan neh awk maw, neh awk lo maw, ka ngaithiam. Chin a si lomi Kawl local PDF pawl tam tuk an rak sawm. Manipur lam Kuki pawl tla siseh, GJY tla siseh, mi dangdang, RGF pawl tla siseh, an sawmmi pawl hmuahhmuah record ka nei, record ka nei lawng si lo, tu ah tla nan duh le cu an best tazik pawl ka lak khawmmi kha ka tampi a um. An rak telmi pawl tampi an kum Kawl ralhrang an rak hruai. Kawl ralhrang hmanh ah kha leilet in 49, UCR in 20. Kha pawl thawn i mi tampi sawm cop in maw Chin ram sungah thuneihnak lak an tum. Tu ah tla an sawmmi Auri Rain lam, Thian ram lam, anmah ji PDF, local PDF ti pawl, Bukkan i ummi local PDF pawl an sawm rero lala. Kha kha maw ṭawhlan i, kha kha maw Kawl ralhrang do. Ceasefire tuah tla, kap awk cawl thei kan si lo ti amah Peter Thang Kurai nih a relmi si. Kha vek si le cu kannih tla a voi hnihnak hrang kan pinsin rero ti kha mipi hmai ka rel duhmi si. Mizoram i biaknak kohhran, fellowship maw, Mizoram i ummi paoh biaknak lam i upa pawl nih kha kanmah le CNF lam le CNDF lam an ko. A karlak ah ICNCC pawl tla an tel, Pu Lian Luai te tla an tel. Remawknak dingin thu an relpi tikah kha Salai Peter Thang nih kha kan tawp thei lo a ti bak ko. Khang ruangah thu relpi thei si lo i a tawp cih ko. Kap awknak hi kan cawlsan thei lo a ti. Curuangah biaknak lam upa an si ruangah kha thutam an rel nawn lo. Kannih nih cu kan tawp thei lo an ti. Khan ah tla an relmi cu kha si le cu nanmah le nanmah nan do awknak hi Mizoram sungah a rak lut pang ding i Mizoram sungah pakhat le pakhat kidnap that awk ti vek a um pang le cu kan let khan lo an ti nain cawl thei kan si lo a ti ko Peter Thang nih. Advocacy lam kha cu ka tel lonak si tikah kha rel ding ka thei lo. Video file, video ka nei ṭheh ko si. Cun an tazik pawl tla ka nei ṭheh ko si. Tu ah tla piah thei ka si ko, an tazik pawl hi. Cun annih nih cu, anmah Bunaga le nih cu kan thei lo, an ti thei ia ti le an komi kha tindan kai dingin le Tedim kap ding i an komi si. Kha kha in dotu dingah an hmangmi si. Nain pheh bak lomi kha cu kan kaimi kan sinmi ah khami Kuki pahnih nih kha cu kannih cu zo do ding ti kan thei lo. CNDF hnenah kum khat ral do sak i meithal kum khat kim le meithal in pek ding cumi ruangah si ti. Um hrio, tazik kei lak ta ding. Yaw tla kha, yaw ah kha, anmah yang lomi tampi an um cu. Hi pawl hi, hi pawl hi, hi. Himi hmuahhmuah hi an kaptu pawl physics si hi. Si, si, si. I Yaw ah tla kha anmah sungah kha buainak a um. Khami buaimi an kai awkmi pawl kha thawnginn pho in mi 10 leng maw thawnginn pho in ralthuam thawn an tlansuakmi pawl kha, khami pawl kha CNDF hnenah a lut i kha pawl kha telmi an si. Tattat in iang lomi cu um lo. MDF hman 10 an tel si. Ka rel vivo le ṭha lo. Hi cu tam ka rel duh lo. Record kan nei. A telmi group pawl record kan nei ṭheh, a chellet kan su ṭheh. I vek hi phe ding um lo. Phe ding um lo. Kan ngam tuk an ti, in rak ngam lo tuk si pei cu group tampi an sawm. One by one, CNDF le kanmah sisel kha vek kan thleng lo ding pi. A tel zat hi an CR timi pitu si thawn 700 leng an si. Mi 700 leng an si. An zate ah. I simen hna tampi an phuan thei. Tampi a chellet ZRA thawn an pate dawn dan tiangin khami kam hnu ni 16 hnu ah voi hnih ZRA escort in Tedim ah an lut i Kawlram an suksal, Mizoram ta tutla an lan cawng tui kan pei suksal lala. Hinah Bulfek Zawl ihsin Phaiza ah, Tuithang ah, Lailo ah, Lailo ihsin Tedim miu phiatnak dingah zo an biak ti tiangin record ka nei ṭheh. Sisi chel lawng si loin, thuasu chel lawng si loin, phone ah an biak awknak le tingliang kim record ka nei ṭheh. ZRA thawn an ṭangtlang dan hmuahhmuah tla ka thei ṭheh. Record ka nei ṭheh. A chellet ka nei ṭheh, a zaten. A ṭul tikah kha pawl kha Chin mipi hmuh in kan phosuak ding. Kawl ralhrang an do ngaingai maw, do ngaingai lo ti tiangin Falam an lak ruangah Kawl ralhrang an do tiin kei cu ka lek khan lo. Evidence tampi ka nei. Bunaga tla amah Bunaga nih cu a thei lo tla si thei men nain an tel ve si. Sniper te nan kai dingin maw, te nan kai dingin an um si. Thu thu san san himi thu hla hi pakhat hi, tazik pakhat hi. A ṭha pei maw hihi? Ia ti le, anmah kan tel lo, kannih kan tel lo ti napin an ṭang tikah kha, an ṭang tikah kha, hihi kan ngah vemi si, hihi kan ngah vemi si. Hei hi zo tazik ti cu ka rel lo ding, kanmah sung i telmi si. Kan tel lamlam lo an ti. Kanmah unau, kanmah sung i telmi si. Chinland Council tang i telmi si. Zoram Kohhran in suikhawm an ti, biaknak lam upa pawl hmuahhmuah khami iang lo nih kha CNDF, CNF kannih kha in ko i remawknak thu in relpi tum. Cumi ah Peter Thang nih kannih cu kan bansan thei lo, kan kap awk a ṭul, kan kap sal thotho a ṭul ti kha Peter Thang nih a lennak si. I khami Kohhran upa pawl nih kha a ṭul si le CBC USA ta siseh, Falam lam biaknak lam ta siseh, USA lam ah tla kan phone ding a ṭul le kan va feh ding i kan va lo hngilh hnaihsak ding tiah kha, Peter Thang nih kha kan tawp thei lo ti bak ko. Curuangah relpi thei lo i an khami ti ui ka tawp. ICNCC lam tla an tel. Kanmah ah pinsin ding. Cu pinpiawng le i pinsin ding ralkap pawl a ṭulmi muanman le ralkap training pek le tuni tiang CNDF nih ceasefire a pik kha i a se i hming an sign hrih lo ruangah kan hrangah cu iang tla thleng thei tiin kan pi, ralring zetin ṭat kan phian i kan pin sin awk. Cuti lo sehla cu CDF Mara hi bawm dingin kan feh ve ko ding. Nan pakhat ka rel duhmi cu a tuante CJDC san lai ihsin annih lam kha ZZLMS tiin alliance an rak tuah, mahamik an rak phuai. Kha mahamik an phuaimi kha a takin nung sehla cu zohman nih CDF Mara tla siseh, Lautu tla siseh, Zotung tla siseh, Zophei tla siseh, Senthang tla siseh, zohman nih an ṭhih ngam lo ding. Kha ZZLMS kha mu a yah lawng maw si, ziangtin an fehpi ti ṭheṭhe wunwun in fiangten ka thei lo ruangah a si. ZZLMS kha alliance an tuahmi Chin Brotherhood hlanpi ihsin alliance rak ummi CJDC san lai ihsin i mahamik rak phuaimi an si. Khakha a takin hmang ṭangkai sehla Mara zo nih a tham ngam ding, Lautu zo nih tham ngam ding, Zotung Zophei zo nih Senthang kha a ṭhi ngam ding. Khakha siyi aya Pu Pawng Sawng Yuan hmuh siyi aya mahamik kan tuah si le cu khakha a takin a nung ṭul. Cunaah hinah Ṭawngpai Miaupai tu Chin Brotherhood ti le he lamah Chin Pyine Miaupai ah phuai hnih, Ṭawngpai ah phuai thum. Khavek i hla pipi an si lo, annih cu an ram a dai, a peh aw ṭheh. An ram kha a dangdang i um si lo, an ram kha a peh aw ṭheh. Ina Zophei ihsin thokin hitin an ram kha ram peh awk ṭheh an si. I khami ZZLMS kha a takin ṭha ten siyi aya, naingai aya, Pu Pawng awmi sisehla, tu i MDF le AA nih ziangtin an ra tuah thei ding. An nor thei lo ding. Khate kha kei ka hmu dan si. Thil dang cu tampi sim ding ka nei lo. Kan umnak in a va hla tuk tikah kha ZZLMS a dingnak hi a rei tuk zo hi, ṭawhlai hi thok lai, CJDC san lai ihsin ding ciami an si. Tite kha ka phi thei tawk siseh.